Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yesu abakhona. Sengathi ababantu bathi nokuba iwayini liphelile, sengathi ngeke sakuphela iwayini. Kukhona abantu abathi siyahamba kulo msitho, kukhona abantu abaphuma bahamba bathi yona nto besiyizele iphelile. Sengathi ndingabuza kuwe Maria, uthola kwenza uhlale kulo mshado. Abanye bathi behambile, eyona nto endihlalisileyo yinto yobana uYesu khona. Ungahlala endaweni noba kekho uYesu. Kukhona abantu abake banyamezele, anyamezele into ebanyaleni, abone uba uyaphupha uyaphela, but anyamezele impilo engala Yesu. Hallelujah. Ngoba once uYesu akabikho, impilo uzoyiphila ngokunyamezela, but kangabe khona into ohlabelelayo ngumabizo osabelele. Ngoba kangabe khona ndawumzo ohlabelelayo athi uJesu ngumhlobo, athi wokunceda kawayo wosabela wakumbiza. Ubiza buye, ubiza khona, ubebe khona, makanya khona uYesu. Istep lo step osenzayo idikathi uYesu izinto zonke ozenzayo. Emsebenzini wakho, emshadweni wakho, kubantwana bakho, mbeke uYesu. Thank you, Jesus. Uyabeka uYesu. Uyabeka uYesu. Abeka uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Uyabeka uYesu. Amen. Ngeke sizinto salungileyo, ngeke sizinto sahamba kakuhle, umbeke uYesu. Ngeke usele mali, usele izinto zonke, kodwa umbeke uYesu empilweni yakho. Now ithi iBhayibhile yaphela iwayini, iphela kamnandi uYesu khona, iphela kakuhle uYesu khona. Ngakhumbula ithi iBhayibhile uYesu uke wathatha namadoda angabafundi bakhe, uthi madoda hambani liya ngaphesheya. Lithi iBhayibhile uYesu kangabe kusuka ngaphesheya wabakhona esikeni somkhombe walala khona. Lithi iBhayibhile kangabe uYesu asemkhombeni lwavuka uPhithelo bayazi indawo yokubalekela. Sithi uPetrosi esithi Nkosi awukhathali na sishabalala njena izotho namhlanje kalendlela uyikalekayo naye ihambo lakho hamba kanye naye. uYesu, uYesu uyabeka uYesu ekupheleni kwayini. Ithi iBhayibhile wasofela uMariya, uthi Nkosi Yesu apha iwayini liphelile, abantu abanayo iwayini. Uyabuza uYesu into yobana ingaba uthi ixesha lam alikafiki. Okokuqala uthi yintoni elam nawe mfazi? Uthi yintoni elam nawe mfazi? Abe sesithi ixesha lam alikafiki. Ngaba esitsho uYesu, ithi iBhayibhile wadlula uMariya wathi Yesu ndiyakufa. Waya kubantu kwinjoli kangabe efika kuso uthi asike bathi kwenzeni, kwenzeni ke lento athi uYesu yenzani yona izeli yenze. Izotho namhlanje kubalulekile ukwenza ubutsho bakhe kuba konke okwenzayo. Unisaba into yobana utshiwe naye njengoba kangabe tshiwo athi ohlabelelayo yena utshiwo wathi angeke anditshiwe. Ngoba uYesu ekutshoni kwakhe noba zintoni ejongana nazo uba kanye nawe. Jesus. Siyathandaza. Ithi iBhayibhile zaya zafika imishoni
sengathi lelo elizasihleli sithengwathalala simamela uba uyesu uzawuthini. Sengathi ngeke sasihleliyo sithi Nkosi siyabona iwayini iphelile kodwa silinde ukutsho kwakho. Siyabona izinto asihambi kakuhle kodwa silinde ukutsho kwakho. Bafakela uyesu esithi gcwalisani imiphondo ngamanzi. Uyesu wenza ntoni? Akazi nawayini kodwa utigcwalisani imiphondo ngamanzi. Sengathi abantu babesithi Yesu asifuni manzi thina kodwa sifuna iwayini. Ngeyona nto isipheleleyo abungawo amanzi. Amanzi esitephini akhona nasezibhekela amanzi akhona kodwa sithi iwayini Yesu. Sithi iwayini. Silapha ngoba sithi iwayini. Sengathi wayesithi uyesu yabona abantu balapha. Azange ngibejoli sisithi aba bantu balapha bahlela apha ngoba bedinga iwayini. Siyayiva imithetho Yesu kodwa sizilanga loo nto. Eyona nto sizile yona sizofuna iwayini. Izotsho namhlanje noYesu lona uyamangalisa ngoba lithi iBhayibhile wathi asetikhalelana amanzi. Lithi iBhayibhile zathi umshorikazi yifa bavakala ubumnandi bewayini. Ngamanye amagama ubumnandi ababufayo bangaphezu kwewayini ebebeziva ngaphambili. Ngoba into waseyenziwa sisandla sikaYesu iyahluka kunesandla sabantu. Izotsho namhlanje kajonge le nto ike kuyo, kajonge le nto uyabe kuyo. Ingaba na inaso isandla sikaYesu? Ingaba na kusisandla sabantu ukuba uphumelele? Ngoba wazophumelela ngaphandle kwakhe uzophila ngokunyamezela ukuphumelela. Kunabantu abangalali ebusuku banemoto banemizi emikhulu but abalali bahlutshwa ngumvandedwa. Ingaki impumelelo yabo bayisebenze ngaphandle kwaYesu. Kuzotsho namhlanje siyaphela ezomhlaba siyavuthuluka kodwa sikaYehova asipheli, asigugi, asiphelelwa. Sithatha ixesha elinganaphakade bathi sibambe ukutsho kwakho. Sengathi ngeke sabeyenza le wayini umntana abathubela babhuzi bakhalele ebuphambili. Sengathi bayabuza abantu ukuba wena lenza ntoni. Bathi sibambe ukutsho kwakho. Izotsho namhlanje izinto zonke ohlangana nazo nakwizinto zonke ozenzayo ngawushilo na yena. Ngawushilo na yena. Izothi namhlanje uba wenze kulungileyo ngoba abantu bake babuza imibuzo bathi wayenze kangaka le nto. Kutsho bani? Kutsho yena. Kubambe ukutsho kwakhe. Kasizothandaza ithi iBhayibhile uYesu uke wathuma abafundi bakhe ababili. Kangabe bathuma eJerusalema. Uthi kunethole elikhoyo elithole libotshiwe. Ithi iBhayibhile abafundi bakhe babuza into kaYesu. Sizothi inkobe sibuza abantu ngoba abantu into eyenziwayo abalemibuzo banayo. Ithi iBhayibhile wathi uYesu lithi inkosi iyafuneka enkosini. Silapha namhlanje aliyazi into leba ubomi bakho, aliyazi into leba impilo yakho. Wena uyasibona noba uyaphila njena kodwa ubophelile, noba uyahamba esitratweni kodwa ubophelile. Abanye siziqalekiso zamakhaya uthi ephila nje asibe kunamazwi athethe efemelini yakho akukho nto elungayo. Ingako ubophelile. Abanye babophele becima iwifu benebeyikhapha babophele belule kakuhle. Abanye babophele besemishadweni kodwa abantu babophelile. Izotsho namhlanje ukhona uYesu okhulumayo. uYesu athi kethe unyana walikhulula iyoba ngabakhululekileyo. Wesa wakhululwa kuye.
zonke izibophelelo akunandaba nebhika elakubophelelayo selade lafa uyalazi ngengxabalalo uthi xa ujonga ubomi bakho uthi akho ingabisaluka kodwa namhlanje sizele Yesu uYesu okhululayo uYesu othoba ufika wavakala uPostoli Pawulos athi imali enkululekweni athi uKristu Yesu walukhululela kubushwa. Thank you, Jesus. Sizothandaza. Hallelujah. Sizothandaza. Thank you, Lord. Vale nje amehlo wakho. uYesu uzokhulula abantu namhlanje.